Хөрмәтле редакция, һеҙҙең каналаша ҡәҙерле кешебеҙҙе, әсәйебеҙҙе, апайыбыҙҙы тәбрикләп китергә рөхсәт итегеҙ дип башланып китә киләһе хат юлдары. Ошо көндәрҙә Белорет ҡалаһында йәшәүсе беҙҙең ҡәҙерлебеҙ Малыбаева Гөлсинә Хашим ҡыҙы күркәм юбилейы 45 йәшен билдәләй. Гөлсинә Хашим ҡыҙы 1973 йылдың 3 декабрендә Әбейли районының Байым ауылында 5 балалы ишле ғаиләлә 3-нче бала булып донъяға килә. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, әсәйебеҙгә беҙҙең уңышты, бәхетте күрергә, тормош рәхәтлеген татып йәшәргә насип булмай. Апайыбыҙға ней бары 22 йәш булғанда әсәйебеҙҙең ғүмере өҙөлә. Өлкәндәре Ринат 24 йәшен саҡ тултырған, кескәйҙәре Илшатҡа ней бары 6 йәш кенә була. Гөлсинә иң өлкән апай булараҡ бар тормош йөгөн үҙ иңенә ала. Һеңлеһе Динәне, ҡустыһы Илшатты ҡараша. Көндө төнгә ялғап уҡыуҙа эштә йөрөһә лә, уларҙы тәрбиәләп, уҡытып, аяҡҡа баҫтырып, оло тормош һуҡмағына сығара Гөлсинә апайыбыҙ. Тыуған ауылында урта мәктәпте тамамлағас, уҡытыусы булам тип хыялланған ҡыҙҙы тормош елдәре Сибай ҡалаһының педагогия училищеһына илтә. Уҡытыусы һөнәрен үҙләштергәс, йәш белгес тәүҙә Инъяр ҡасабаһы, артабан Белорет ҡалаһы мәктәбендә хеҙмәт юлын дауам итә. Бала саҡтан үҙ аллылыҡҡа өйрәнгән апайыбыҙ эшләгән дәүерендә ситтән тороп, Мәскәү ҡалаһының Иҡтисад һәм хоҡуҡ университетын тамамлай. Бөгөн Гөлсинә Хашим ҡыҙы Эске эштәр министрлығының Белорет ҡалаһы буйынса миграция бүлеге хеҙмәткәре. Ҡәҙерлебеҙ үҙенә яҙылған яҙмышты иң ҙур бәхет тип һанай. Тормош иптәше Шамил Рәжәп улы менән күрше ауылда танышала инде. Быйыл уларҙың татыу донъя көтөүҙәренә 23 йыл. Малыбаевтар 3 балаға ғүмер бүләк итәләр. Балаларында улар тормош һөйөүсәнлек, йөрәктәрендә рух, дәрт уты ҡабыҙып тәрбиәләй. Һеңлебеҙ, апайыбыҙ Гөлсинә Хашим ҡыҙы өйөндә уңған хужабикә. Балаларына аҡыллы кәңәшсе. Уны бер ваҡытта ла бошоноп ултырғанын күрмәҫһең. Ихата тултырып, ҡош-ҡорт, мал-тыуар аҫрай, баҡса үҫтерә. Йәй булдымы, ишек алды сәскәгә күмелә. Өй эсенән гелән тәмле аш еҫтәре килеп тора. Ҡәҙеребеҙҙең ғәжәйеп ярҙамсыллығын һәм кешелеклеген күреп, үҙеңдә күпме ихтияр көсө, ныҡлылык, рух, сәм барлығына ғәжәпләнәһең дә, һоҡланаһың да. Беҙ барлыҡ туғандары уның тәбиғәте менән сабыр, ярҙамсыл, кешелекле булғаны өсөн яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Ҡәҙерлебеҙҙе матур байрамы менән ҡотлап, алдағы тормошонда ҡырус-тай ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, күңел тыныслығы, барлыҡ өмөт хыялдарының тормошҡа ашыуын теләйбеҙ. Кейәүбеҙ, еҙнәбеҙ Шамил Рәжәп улы менән иҫәнлектә, һаулыҡта тигеҙ ғүмер итеп, балаларығыҙҙың күңел йылыһын тойоп, уларға терәк таяныс булып, бәхетле оҙон ғүмер кисерегеҙ. Иң изге теләктәр менән тормош юлдашың Шамил, улдарың Руслан, Данил, ҡыҙың Регина, бер туғандарың Ринат, Динә, Илшат, кейәүең Әхмәҙей, килендәрең Алина, Айгөл һәм уларҙың балалары. Хөрмәтле Гөлсинә Хашим ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың ҡотлауына беҙ ҙә ҡушылабыҙ. Киләһе йыр һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Аҡты ташы, аҡты ярҙап барғылдары, шулдыр инде яҙҙы ташы ярғылдары. Аҡты беҙҙең ҡар өҫтөндә ҡалған эҙҙәр, аҡты илап икәү бергә ҡалған эҙҙәр. Һин ғүмер ағаштарым, һин минең ағаштарым, һин минең шатлыҡ инең, һиуалту табыштарым, һин минең ағаштарым. Бына тағы ергә ҡарҙар яуа, бөтөн нәмә туңған төҫлө ҡар аҫтында. Ҡарҙар яуа, көндәр яуа, айҙар яуа,
agışlarım Ин minning agışlarım Кайгы, хәсрәт төшһә, баштарыгызга төшә күрмәһен. Сакырыгыз мине килеп етермен. Күңелегездәге әрнү хәсрәтләрде үзем менән алып китермен. Һин гомер агыштарым, һин минең агыштарым, һин минең шатлык илем, юлың тутабыштарым, һин минең агыштарым, һин минең агыштарым, һин минең агыштарым.